Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес un peu fatigué après le travail. Je voulais juste me détendre à la maison. Soudain, la sonnette a retenti. Qui était là à cette heure C'étaient mes amis, Léa et Marc. Ils sont venus pour une visite surprise. Oh non Je n'avais rien préparé. Mon frigo était presque vide. Un petit sentiment de panique est monté. Que pouvais-je leur offrir Je regardais autour de ma cuisine. Il y avait des fruits sur la table. Quelques bananes, des fraises, une orange. Il y avait aussi du lait dans le frigo. Et un peu de yaourt nature. Soudain, une idée brillante est venue. Mon appareil de cuisine préféré. Mon mixeur. Il était là, sur le comptoir. Normalement, il faisait mes smoothies du matin. Mais ce soir, il serait un héros. J'ai vite pris tous les fruits. J'ai épluché les bananes rapidement. J'ai lavé les fraises sous l'eau. J'ai coupé l'orange en petits morceaux. J'ai mis tous les fruits dans le mixeur. Ensuite, j'ai ajouté le lait frais. J'ai aussi mis une cuillère de yaourt. J'ai fermé le couvercle avec soin. J'ai appuyé sur le bouton on. VVVroom. Le mixeur a commencé à tourner. Il a tout mélangé très vite. En une seule minute, il s'est arrêté. J'ai ouvert le couvercle avec excitation. Une belle boisson colorée était là. Elle sentait si bon, c'était incroyable. C'était un smoothie aux fruits frais. J'ai versé le smoothie dans trois verres. J'ai ajouté une paille colorée à chacun. Léa et Marc étaient très étonnés. C'est délicieux, s'est exclamé Marc. Tellement frais et sucré, a dit Léa. Mon mixeur avait sauvé la soirée. C'est vraiment mon appareil le plus utile. C'était un samedi soir tranquille. C'était J'étais un peu fatigué après le travail. Je voulais juste me détendre à la maison. Я просто Soudain, la sonnette a retenti. Qui était là à 7 Хто був там у цю годину? Це Це були мої друзі, Леа та Марк. Вони прийшли для сюрпризного візиту? О, oh, ні. Oh, Я нічого не приготував? Мій фрігови. Мій холодильник був майже порожній. Un petit sentiment de panique est monté. Невелике почуття паніки піднялося. Que leur що я міг їм запропонувати? Je de ma я дивився навколо моєї кухні. il y avait des fruits sur la table. boule fructe nostrali. quelques bananes, des fraises, une orange. qu'il qu'a banane pour l'olétaire à polsine. il y avait aussi du lait dans le frigo. boulotte cosmoloko ou holodelenek et un peu de yaourt nature. et troche natural non voyo pour soudain. Une idée brillante est venue. Raptom, bliscouchea idea prishla. Mon appareil de cuisine préféré. Mi ulyubleny kouhonny prylad. Mon mixeur. Mi blender. Il était là, sur le comptoir. Vin bouv tam, na Normalement, il faisait mes smoothies du matin. Зазвичай він робив мої ранкові смузі? Mais ce soir, il serait un Але цього вечора він був би героєм? Vite pris tous les fruits. Я швидко взяв усі фрукти. Les rapidement. Я швидко почистив банани. Lavé les sous Я помив полоницю під водою. J'ai coupé l'orange en petits morceaux. J'ai mis tous les fruits dans le mixeur. Ensuite, j'ai ajouté le lait frais. J'ai aussi mis une cuillère de yaourt. J'ai aussi mis une cuillère yaourt. J'ai fermé le couvercle avec soin. Я закрыл крышку обережно. J'ai appuyé sur le bouton on. Я натиснул на кнопку увімкнути. Vroom vroom. Le mixeur a commencé à tourner. Блендер почав крутитися. Il a tout mélangé très vite. Він він усе змішав дуже швидко. En une seule minute, il arrêté. Всього за одну хвилину він зупинився. Ouvert le couvercle avec excitation. Я відкрив кришку з хвилюванням. Une belle boisson colorée était là. Гарний кольоровий напій був там. Elle sentait si bon. Вона пахла так добре, це було неймовірно. Un smoothie aux fruits frais. Це був смузі зі свіжих фруктів. Versé le smoothie dans trois Я налив смузі у три склянки. Ajouté une colorée à chacun. Я додав кольорову соломинку до кожного. Léa et Marc étaient très étonnés. Леа і Марк були дуже здивовані. C'est délicieux. C'est смачно!» C'est exclamé Марк. Вигукнув Марк. Телемо фрей et sucré!» Так свіжо і солодко. Adil, сказала Леа. «Mon mixeur avait sauvé la soirée. Мій блендер врятував вечір. C'est vraiment mon appareil. C'était un samedi soir tranquille. J'étais un peu fatigué après le travail. Je voulais juste me détendre à la maison. Soudain, la sonnette a retenti. Qui était là à cette heure? C'étaient mes amis. Léa et Marc. Ils sont venus pour une visite surprise. Oh non! Je n'avais rien préparé. Mon frigo était presque vide. Un petit sentiment de panique est monté. Que pouvais-je leur offrir? Je regardais autour de ma cuisine. Il y avait des fruits sur la table, quelques bananes, des fraises, une orange. Il y avait aussi du lait dans le frigo et un peu de yaourt nature. Soudain une idée brillante est venue Mon appareil de cuisine préféré Mon mixeur. Il était là, sur le comptoir. Normalement, il faisait mes smoothies du matin. Mais ce soir, il serait un héros. J'ai vite pris tous les fruits. J'ai épluché les bananes rapidement. J'ai lavé les fraises sous l'eau. J'ai coupé l'orange en petits morceaux. J'ai mis tous les fruits dans le mixeur. Ensuite, j'ai ajouté le lait frais. J'ai aussi mis une cuillère de yaourt. J'ai fermé le couvercle avec soin. J'ai appuyé sur le bouton on Ve -ve vroom. Le mixeur a commencé à tourner. Il a tout mélangé très vite. En une seule minute, il s'est arrêté. J'ai ouvert le couvercle avec excitation. Une belle boisson colorée était là. Elle sentait si bon, c'était incroyable. C'était un smoothie aux fruits frais. J'ai versé le smoothie dans trois verres. J'ai ajouté une paille colorée à chacun. Léa et Marc étaient très étonnés. C'est délicieux. s'est exclamé Marc. Tellement frais et sucré. a dit Léa. Mon mixeur avait sauvé la soirée. C'est vraiment mon appareil le plus utile. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.